Shalom teman-teman Permata, uga beritata, erpengarapen kita maka tetap kita i bas keadaan sehat-sehat ras pe mejuah-juah. I ja sendah hari Jumat, enggo ka me seh paksana kita ngelakuken PA Permata. Aminna pe kita PA i bas rumahta sekalak-sekalak, arah PA enda tetap termulia gelar Tuhan. Jadi, masuk kita ku PA-ta. Sebelum kita memasuki kebaktian, mari siangkat lebe pujian man Tuhan arah lagu pujianta Kupunya Visi. Jadi, sebelum simasuki kebaktian PA-ta bas berngi enda, mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i ja enggo ka ikawalindu kami pagi-pagi nari seh gundari. Bapa, i ja seh me paksana kami anakndu Permata ngelakoken PA i bas berngi enda. Bapa, Kamlah engkawali PA kami enda mulai awal seh akhirna kari, gelahna tetap terpuji gelarndu saja. Gendek toto sembah anakndu enda, erkelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari ka dage siangkat lagu pujianta, Hidupku Bukannya Aku Lagi. Jadi, sebelum siserahken man pendetata, mari siangkat sekali nari lagu pujianta, Aku Mengasihi Engkau, Yesus. Aku mengasihi. Permata si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, ope denga kita ngorati Kata Dibata, marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, Dibata si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bujur Tuhan i bas wari si sendah enda, tangkas tuhu igejapken kami perkuah ate ras pengarak-ngarak Tuhan. Ende-enden pujin si enggo iendesken kami man bandu, jadilah kemulian i bas gelar Tuhan. Sampati kami i bas waktu si kentisik enda, guna kami ngorati katandu si meherga, banci ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih nandangi agi-agi kami Permata kerina. Terpuji Kam, o Bapa, Kam si ngajari katandu gelahna banci pe. I bas berngi enda, tuhu-tuhu ialoken kami katandu dingen ngasup kami guna ndalankenca. I bas gelar Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas PA Permata berngi enda, Kata Dibata si jadi oratenta e mekap erpalasken ku bas Matius bindu 5 ayat 13 seh ayat 16. Matius bindu 5 ayat 13 seh 16 bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna, e maka iambekken jenari idedehi kalak. Bagi terang si seh kal perluna i bas gelap, bage pe kam nandangi doni enda. Kuta si lit i das uruk la banci lang teridah. Labo isagani kalak lampu, kenca bage itutupna alu tumba, tapi itamakenna ku datas nahe pertendangen, gelah terang iakap kalak kerina si lit i bas rumah e. Dage, ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si i Surga. Tema i bas berngi enda, Be the Salt and the Light. Jadilah garam dan terang, jadilah sira ras terang. Permata si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, sira ras terang lanai bo asing man banta. Tiap-tiap wari enda lit nge berperan i tengah-tengah kegeluhenta. Sendah. Enggo piga kali kita man enda ngasa berngi enda bagela. Man erpagi-pagi, ciger ndai, man berngi pe enggo. Selain kerna perpanta bagi biasa nakan, mungkin lit ka pangan-pangan si deban pe enggo ipan kita. Pasti lit sirana. Sebab adina gulen pangan si pan kita la lit sirana, la ka pe cocok akap beltekta enda. Ya. Terang, medakkenca kita erpagi-pagi, terang, cahaya, enda enggo teridah matanta. Jadi sira ras terang e, tiap-tiap wari enda, ya, lit i tengah-tengah kegeluhenta. Kai ertina adina kita ngerana kerna sira ras terang i bas berngi enda? Ngaruh si mehuli. Ya, i tengah-tengah kegeluhenta, sira ras terang e mereken dampak, mereken pengaruh si mehuli. Nah, jadi erpalasken Injil Matius i bas berngi enda, konteksna asum si e, Jesus ngerana kerna sira ras terang, memang ikaitken langsung ku kegeluhen kalak Jahudi asum si e. Adina megermet kita, setiap anding-andingen, Setiap pengajaren Jesus enda pasti si teridah nge arah kegeluhen si tep-tep wari. Sangat sederhana. Ya. Labo pernah anding-andingen Jesus e hal-hal si la imengerti kalak si megisa. Bicara misalna, dalam kegeluhen konteks kalak Karo, ngerana me enda kerna batang rimo. Sikin memang enda enggo idah kerina bage me ia situasina. Bage me pe asum si e ngerana kerna sira ras terang pe ikaitken ku bas kegeluhen kalak Jahudi. Sira enda lit memang i bas sinagoge, rumah pertoton kalak Jahudi, lit sada gudang khusus untuk sira. Engkai maka perlu i bas sinagoge lit gudang sira? Persembahan-persembahan kalak Jahudi si itutung, ya, pada umumna penebusan dosa, untuk perdamaian, enda kerina persembahan-persembahan tutungen. Ope denga itutung, isirai lebe. Ya, ope denga itutung, sikap lebe isirai. Ibuat me arah gudang penimpanen sira, sortir, ipilihi. Apai sira si mejile denga si banci kari ipakeken guna persembahen e. Si lanai mejile, uga ibahan. Mari sinen i bas ayat 13 bagian C. Sira e lanai erguna, e maka iambekken, jenari idedehi kalak. Sira si lanai masin, enda iambekken i lebe-lebe sinagoge. Asa kai kalak si reh ku sinagoge, perjatina me sira si la terpake ndai. Sangat hurufiah penafsirenna me. Bage kin memang, sira si lanai masin e enda si lanai erguna sebar kerina lebe-lebe sinagoge. Jadi kalak si bengket ku bas sinagoge, perjatina me sira si lanai terpake, si lanai masin ndai. Lanai lit gunana. Sebab sira e lanai banci ibahan masin mulihi. Permata si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, bage ka pe ngerana kerna lampu si ipake i tengah-tengah rumah-rumah kalak Jahudi. Adina Pustaka Si Badia si ipake kita lit kap gambarna jenda. Nen, Matius bindu 5 ayat 15. Itamaken ia ku datas nahe pertendangen, gelah terang sekelewetna e. Buktiken dage adina mate listrik. Labo mungkin sitamaken lampu ntah pe lilin hanya i semen saja bage adi banci nge lit meja. Ya, adi terjaga kita lit lemari, misal, reh ganjangna inganna, cahayana pe reh luasna guna nerangi rumah e. Tapi adi lanai ipake, banci itutup alu tumba. Adi lanai bo ipake kerna sumber terang ntah pe cahaya ndai, ibaratken ras lampu. Mari sigermetken asum Jesus ngerana ku tengah-tengah jelma si nterem e. Labo isungkunna, "Nggit kam jadi sira, dage nggit kam jadi sira? Apai kam si nggit jadi terang?" La lit bage. Suratken bas Pustaka Si Badia si jadi oratenta. Tapi tegas ikataken, ayat 13, "Bage pe kam, kam sira." Ayat 14, "Bage pe kam," ngerana kerna terang. Jadi enda konteksna la mindo persetujuan. Bage, bahwa iarapken Jesus kerina si megisa enggo tuhu-tuhu ngangkaisa, setiap orang harus punya dampak yang positif untuk orang lain. Iarapken maka adi ikataken bage me pe kam, ngasup kam ndalankenca. Jadi genduari, adi enggo tangkas man banta, kita enda me si raras terang man bandu, agi-agi kami Permata, kam me sira e, kam me terang e. Bage me pe kam nina ndai si tersurat i bas Pustaka Si Badianta. Uga dage pengaruh si teridah sedauh enda, sedekah enda, si enggo icidahkenndu. Tengah-tengah kegeluhenndu, selaku anak i tengah-tengah jabu, selaku teman, sahabat, nandangi kalak si deban, selaku kaka ras abang nandangi agi-agita KAKR. Uga dage pengaruh-pengaruh si enggo teridah si ibahan kam i tengah-tengah kegeluhenndu. Apakah Permata enggo tetap mereken dampak si positif, ngaruh si mehuli, terlebih i bas situasi pandemi COVID-19 genduari enda? Masa pandemi enda ngarapken kita guna buen waktunta i rumah. Erdahin asa bancina i rumah nari, adi teraturken kita, beribadah pe i rumah denga. Tentu gadget ntah pe Android sangat perlu kal kegunanna. Ya. Tapi memang sentabi melala denga idah kami pe Permata, asum kita erPA nterem-nterem, alu sinik-sinik kam sanga kebaktin e pe, sanga temanndu nuriken penggejapen e pe, sanga pembimbing tah pe pendeta, pertua, diaken mereken kata Dibata, sibuk denga tanndu lalap er-HP-HP. Ya. La pengaruh si positif si bage. Sangat negatif. Lanai tehndu ja inganna. Ya. Tempa-tempa sentisik pe lanai kam banci sirang ras HP-ndu e. Nah, jadi enda ternyata adina bage denga sangat tergantung, tidak tahu waktu, tidak tahu tempat. Ternyata enda labo hal si positif ya, Permata. Enda ban kita sekalak-sekalak i rumah, misalna er-PA. Idahndu rekamen enda pe arah HP. Ya. Tentu iarapken konsentrasindu. Bagi kami gia, ertina si ertugas enda pe sangat-sangat berkonsentrasi, labo sambil er-HP-HP. Nah, jadi ertina ngatakenca, i tengah-tengah jabu pe, i bas situasi COVID-19 enda, pandemi enda, uga kira-kira mereken hal-hal si positif arah gadget, Android, si banci min misalna kai kin media sosial si genduari enda. Ya, si banci ipake kita. Facebook, ya, enda enggo umum, lit Facebookta. WA, ya, Instagram. Situhuna melala denga media-media sosial si debanna, tapi pada umumna banlah. Misalna si telu enda. Ya. Kira-kira arah Facebook, kai si banci ibahan kita dampak si positif si banci idah kalak, ioge kalak? Renungan, misalna. Atau kata-kata bijak, misalna. Atau selfie, wefie si memang membangun. Lit captionna, kata-katana si mahanca kebersamaan itu indah. Ya, misalna ya. Atau arah Facebook zaman Covid bagenda, make masker. Alu kata-kata si positif ya, labo alu kata-kata si negatif. Misalna alu kata-kata mari bergotong royong guna tetap memutus rantai penyebaran COVID-19. Selfie alu masker, mejile. Ya. Atau misalna i tengah-tengah kepulungen agak nterem, jaga jarak, ban ka je captionna. Tetap jaga jarak, misalnya. Jadi, ertina bicara si ban pe foto-foto, labo masalah, tapi alu caption si banci mungkin enda idah kalak jadi motivasi, penyemangat i bas kegeluhenna. WA. Banci ibahan renungan, banci ibahan berita atau gambar-gambar si positif. Bagi biasana pe, adina i bas grup WA, saling bertanggapen nge kita me kin. Kam pe yakin kami, agi-agi kami Permata, grup WA-ndu labo grup yang sepi. Ya, contoh, ntah misalna lit pengurus ngerana, mereken berita, tanggapilah, ban jempol misalna, ntah ban kalak senyum misalna, tanggapilah. Ya. Sebab lit me sarana bagenda, WA, guna banci ka kita bertanggapan positif, mereken semangat sada ras si debanna. Si peteluken, misalna Instagram. Lewat story bas Instagram banci memotivasi, membangun teman-temanta si deban si ngogesa dingen ngidahsa. Ia, Permata si kelengi kami i bas gelar Tuhan, i bas masa pandemi enda, pemakaian media sosial meningkat 40%. Enda erpalasken data analisa, ya. Tapi si jadi masalah pe lit, bage meningkat pemakaianna, berita hoax pe meningkat ka, berita-berita palsu meningkat terus. Enda ipeseh staf ahli Menteri Komunikasi dan Informatika, Henry Subiakto. Lit 1.222 hoax, berita palsu, sedekah periode Februari 2020 ku April 2020, 2 bulan. Ya. Enggo lit 1.222. Bage penjelasan Henry Subiakto. Maka nina perlu edukasi, pendidikan, nandangi kalak si ngoge berita-berita i bas media sosial. Waspada. Apakah berita e payo ntah lang? Adi la payo, lenga jelas sumberna, lenga sieteh pe kari njawabsa penungkunen teman, berarti la padah siterusken. Ya, berarti enda pe termasuk bijak, termasuk pentar, ya. Jadi erkawiten ras si enda, kekelengen ni Tuhan. Adi sira ras terang ndai, e mekap mereken ngaruh si mehuli, mari dage sinen sievaluasi bahwa postingen si ibahan kita pe i bas Facebook, kata-kata si ibelasken kita i bas WA, atau bahkan mungkin story i bas Instagram, mengarahlah ku bas hal si positif, si mehuli, alu bage iidah kalak, e maka ioge kalak, tuhu-tuhu lit terakapna memotivasi i bas ia. Banci ka pe ibahanna ka pe bage. Ya. Ertina arah dirina ka pe banci ka bersaksi guna si mehuli. Kekelengen ni Tuhan, ertina intina i bas berngi enda ngingetken man banta, man bandu agi-agi kami Permata, i bas situasindu genduari enda. Apakah kam selaku agi, misalna i tengah-tengah keluarga, uga tetap kam ngasup mereken pengaluh si mehuli nandangi kaka abangta, nandangi orang tuanta? Banci nge kam pe mereken pengaruh si mehuli. Atau kam selaku kaka ras abang i tengah-tengah keluarga, uga selaku sira ras terang mereken dampak positif si mehuli ku agi-agita, mungkin ia KAKR denga, nandangi orang tuanta. Ya. Selaku teman, Sahabat, uga ka kam mereken pengaruh si positif? Ya, minggu si lewat, i bas PA-nta, enggo isingetken maka menghina e labo mehuli, ipake istilah haram. Stop terhadap bullying. Ya, stop terhadap kekerasan. E pe enggo jadi contoh si mehuli. Ya, nandangi teman-teman, ngerana pe lanai bo alu pengerana-pengerana si menyakitken atau kata-kata kasar nandangi teman-temanta. Selaku permata, adi ikataken permata e, erkilap kap ia me kin. Ertina lit cahayana. Selaku permata uga ka kam ncidahken pengaruh si mehuli sapih-sapih kam permata, pengaruh si mehuli selaku kam rudang-rudang gereja nandangi kerina kategorial si empat. Ya, alu bage, la sia-sia i bas masa kiningudanndu pe, tetap teridah maka situhuna kam permata si tetap erpengendes man Tuhan. Jadi enda me kata Dibata si seh man banta i bas PA berngi enda. Terpujilah Tuhan. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. KataNdu si meherga si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Mereken gegeh ras semangat si mbaru man kami, terlebih nandangi agi-agi kami Permata, si tetap jadi usihen min i tengah-tengah kegeluhenna. I bas sikap, perbahanen, pengerana, tetap naksiken dirina mereken pengaruh positif nandangi keluarga, nandangi teman-teman i tengah-tengah kegeluhenna, terlebih ka pe i tengah-tengah gereja ni Tuhan. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, reh kami ertoto erpengendes i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, enda endesken kami mulihi man MC-ta berngi enda. Bujur ninta man pendetata, i ja enggo ka berekenna firman Tuhan man banta bas berngi enda. Gundari masuk kita ku diskusita. Diskusita bas berngi enda, nomor sada, apa saja media sosial yang kita punya dan seberapa sering kita menggunakannya? Nomor dua, konten apa yang sering kita tampilkan dalam media sosial kita? Mari berdiskusi. Nomor telu, buatlah tekad untuk menjadi garam dan terang dalam setiap konten media sosial kita dengan mengupload atau memposting gambar atau selfie-wifie sambil menandai akun Instagram @permatagpkp dan FB Permata GBKP. Ya, enggo iogeken temanta kerna bahan diskusi ntah pe sharing i bas berngi enda. Apa saja media sosial yang kita punya? Melala me. Pada umumna ndai bagi Facebook atau WA, Instagram, kai ka kin tole ka? Telegram. Telegram, ca? Bagi Path, bage me lit kam, ca? Melala situhuna media sosial enda. Uga kita memakesa nina, menggunakannya. Pasti sering, karena memang ertina informasi pe genduari enda enggo ka banci dat arah media sosial. Atau kita pe memposting berita atau gambar, ya, bahkan sering misalna, ya. Si peduaken, konten apa yang sering kita tampilkan dalam media sosial kita? Mari berdiskusi. Ya, enda macam-macam lah, ya. Ertina banci renungan, ya. Lit enggo misalna erbahan renungan, ratur ka ia tiap-tiap wari, e ka pe postingkenna. Atau misalna situasi alam ipostingken. Atau misalna masak-masakan ipostingken. Atau misalna selfie, wifie, enda pe ipostingken, ya. Ertina segelahna kontenna, isina mereken pengaruh si positif, si mehuli nandangi kalak si deban. Ku jem kira-kira enda itujuken? Kai gia postingenta guna banci memotivasi, bahkan arah postingenta bertanggapen teman-teman e positif kerina, bahwa ia termotivasi, kan, puji Tuhan. Adi bage ya, adi arah postingenta ternyata kalak mendapat manfaat. Ya, bukan hanya keuntungan secara materi, tapi terakap bas ia alu postingen e pe meriah ukurna. Jadi tujunna gelah konten si itampilken kita berguna, labo hanya meriah ukurta, kalak si ngidahsa pe bermanfaat man bana. E maka si peteluken bagenda nina, buatlah tekad untuk menjadi garam dan terang setiap konten media sosial sewaktu kam mengupload postingan gambar, selfie, atau wifie, tandai nina akun Instagram @permatagbkp dan FB Permata GBKP. Cubaken ya, Permata GBKP Rumah Kabanjahe. Postingan apa si ipostingkenndu bage? Coba tagkan. Tandai akun Instagram Permata GBKP. Lakoken kenca kita er-PA enda. Berngi enda atau misalna pagi. Adi enggo ka kari kedun atau hari Senin enggo banci lupa. Kita er-PA kurang lebih enda setengah jam lebih, kurang dari 1 jam. Kenca kita er-PA, cubaken arah Instagramndu, arah FB-ndu, enda, Permata GBKP. Coba di-tag, ya. Ban ia kalimat si positif, atau mungkin menyinggung kepada tema si ras terang. Alu bage tujunna kai ya, Permata GBKP Rumah Kabanjahe enggo muat bagin i bas aksi diskusi berngi enda. Nah, jadi enda me ia kerna kesimpulen i bas diskusinta berngi enda. Bujur. Jadi, diskusita bas berngi enda enggo dung, gundari seh kam me paksana kita nehken persembahenta. Gundari sipepulung persembahenta, siangkat lagu pujianta, Betapa Hatiku. Mari siendesken persembahen ras siapata sekaligus situtup PA-nta berngi enda, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man bandu Tuhan, sebab tangkas tuhu perkuah ate Tuhan tetap nemani kegeluhen kami. Alu meriah ukur i bas berngi enda enggo iendesken kami persembahen kami. Pasu-pasuNdu Bapa, gelah arah persembahen enda banci ipakeken guna pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen kerina kami anak-anakNdu, si enggo ngendesken persembahen kami i bas kami RPA berngi enda. Sebab nggejap kami maka kegeluhen kami, kesehaten, gegeh, dingen rejeki, enda rehna i bas Tuhan nari. Pasu-pasu pe orang tua kekelengen kami, o Tuhan. Arah orang tua kami ialoken kami kecukupen i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka endesken kami orang tua kekelengen kami. Tuhan, tetap jagai kegeluhen orang tua kami. Berekenlah tetap kesehaten ras kejuah-juahen. Pasu-pasuNdu, Tuhan, dahin si nidahiken orang tua kami. Kam mereken rejeki nandangi orang tua kami, alu bage ertambah keriahen ras kemalemen ate i bas kerina kami anak-anakNdu, sebab tangkas idah kami perkuah ate Tuhan ku tengah-tengah keluarga kami. Bapa kami si ni Surga, kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas PA berngi enda. Pasu-pasu Tuhan, sebab ia enggo mereken dirina, waktuna, perukurenna, guna ngerembakken diri ras Kam. Tetap iberekenNdu kesehaten ras kejuah-juahen. Ipasu-pasu Tuhan kegeluhenna rikutken orang tua. Alu bage Bapa, malem atena tetap ngerembakken diri ras Tuhan, ingetna tetap ersembah man bandu i tengah-tengah kesibuken i bas kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, endesken kami agi-agi kami Permata, si paksana ia sekolah, mempersiapkan diri i bas tahun ajaran si mbaru enda. Bereken keriahen man bana. Bage ka pe bereken semangat si mbaru man bana. Alu bage Bapa i bas tahun ajaran si mbaru enda, ergiah-giah ukurna Bapa guna ngaloken pemeteh. Pentar pe ia alu erkemalangen nandangi Tuhan. Sura-surana, rikutken sura-sura orang tua pe, banci tersehi i tengah-tengah kegeluhen, agi-agi kami enda terpujilah gelarNdu si badia. Agi-agi kami pe si paksana kuliah, Tuhan, Kam tetap mereken man bana semangat, amin gia secara online denga, i bas tugas-tugas si iendesken dosenna pe. Jadilah ia pribadi si ertanggung jawab guna ndahiken tugas-tugas i bas rumah nari. Alu bage Bapa, setiap tahap si idalanina i bas perkuliahenna, tuhu-tuhu meriah dingen malem atena, terpuji gelarNdu si badia. Rikutken orang tua pe tetap ermeriah ukur, guna natap agi kekelengen kami enda pe, si tetap ertutus ate i bas mencapai masa depanna alu perkuliahenna. Agi-agi kekelengen kami Permata si enggo ia erdahin. Tuhan, i bas kedewasanna pe, tetap bereken ia jadi pribadi si ertanggung jawab, pertanggungjawabken dahinna man Tuhan, alu bage dahikenna dahinna alu tutus, erkemalangen nandangi Tuhan, bereken rejeki arah pendahinna Bapa. Tetap yakin ia, Tuhan si ncukupken keperlun kegeluhenna i bas paksana genduari enda pandemi COVID-19. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe ertoto kami endesken kami agi-agi kami Permata, si paksana ndarami dahin. Tuhan, mekuah ateNdu, Kam mereken waktu si tepat, si mereken pendahin si cocok man bana, guna banci alu tutus ia ndahikenca. Bereken tetap kesabaren subuk man agi kami Permata, bage ka pe man orang tua. Alu bage tetap mereken semangat sada ras si debanna i tengah-tengah keluarga, seh maka Tuhan mereken pendahin nandangi agi-agi kami si paksana genduari enda ndarami dahin si tepat, si cocok guna idahikenna. Endesken kami agi-agi kami Permata si enggo layak erjabu. Tuhan, Kam si masu-masu agi-agi kami, gelahna i bas kedewasanna pe idatkenna temanna si cocok. Tuhan, Kam si mahanca, si mereken waktu si tepat, mereken keriahen kemalemen ate rikutken man keluarga orang tua pe, alu bage Bapa. Kam tetap ncidahken perkuah ate Tuhan, nandangi agi kekelengen kami, Permata, si kin enggo layak erjabu. Gelah i tengah-tengah kegeluhenna pe tetap ia ngataken bujur man Tuhan. Idahna maka Tuhan tetap mereken si mehuli ku tengah-tengah kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda istirahat kami. Tuhan tetap si masu-masu. Alu bage Bapa, ialoken kami kedamen ras kemalemen ate. Seh maka aloken kami wari si mbaru pagi, alu daging sehat ras mejuah-juah. Terpuji Kam, o Tuhan, aloken Kamlah persembahen ras pertoton kami enda. Sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari pertoton Tuhan nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Jadi, PA-ta bas berngi si sendah enggo dung. Mari teman-teman Permata, tetap kita menjaga kesehatan ras jaga jarak. Shalom, mejuah-juah.